Ang siring kan rong hinai kha but exactly mani rang pusan bepar bo tongo. Amono please delete khaite nang Hai dal rok norok jotono lamsugu Sapung entertainment YouTube channel sitete sia enggai thangjaka sini bai Elizabeth Das samoni bage sitete sia enggai thangka hingke buni bosongni borok bai kaijakmani bujibai khna beli norok asu kufur kormo kotoma tete se buni bosongni borok bai kaijakmani sini bagai onek los engka hichi hingke kokno bisi guri guthang kai salaya karei bai Elizabeth Das ni sela kumui ketal no kaham kai nanya bagai video no senggeri lai sina Lai thangnai koekdin chalo norok bai Elizabeth koloni kaijakmani mangpli norok nugui no mangkhana ko o mangpli no nugui sini tipra sarok asike jolijak laikha pura makhango ki siljake jolijak mani saipano jolijak laikha tamoni bagui bai Elizabeth koloi kaijakmano töyei sini tipra sarok asik jolijak kahingke nijini dofani borok bai kaijakyani bagui khonadi bai Elizabeth kumui ketalni title to dasi hingke neng totabu kumuni title no mari nai bili oi bai Elizabeth Das neng ba besek pap kotor khaimung khaiba sini tipra salukorok bai naslejakna nangkha sini Himangsu Das kumui ketalbo onek naithogui tongo haisi siari duboi kechangma somoibo phairek sini o bai Elizabeth Das bo onek blanket kaham mankha haisi nengkhe bwtekhe asuk kaham mani sini huno tabuk ani okok no khnawei bai Elizabeth Das ni saputarok siur ano comment khaipainai musok Elizabeth jejebe phana kajak tongtho nang sanai sabo bini life bini ichha honai khonadi bai Elizabeth Das ni saputarok bai Elizabeth Das jejebe phano kajagui tongtho ani lekhumu tungsapano lolia haipano baksa tipra sarok markheno jolijak bayu tamni bagai jolijak abo norok bo kaham kanyo saimano nijini dofani borokni manani sai buni dofani borokni manai dembelai hamkok tamo bai Elizabeth Das no agi sini tipra sarok rangsang saipano se hamjak bayu tabuk hingke pura khini saipano se naslejak baisu tangile nasleya tongnai hino hamjakna kamse khaya naslejakna kamse khayi tongo hingke ba neng sak no tabuk asuk celebrity hinita wansuk sudi bai Elizabeth Das ang bai Elizabeth Das no töyei taibo dati video tubna tongmasi bini kaijakmani mangpli khaiba proof kerini bagai se ang bono töyei video tubuya enggai tongo je puru bini kaijakmani mangpli nukha afuru ang wansuka bai Elizabeth Das no pura bejati Das khai khisinai hinai bui khai kaijakhai bui bai hamjak mung sirijak phu o bai Elizabeth Das kai taibo se bui bai nasle mung joli mung sirijagu o je pigo bai Elizabeth Das no kaham kai nasiknaila bini o makhangni expression rok no nugui pura nijini musungti maya nijini sajakti borok no maya hinma hai enggai tongeda nengba nini sajakma borok no simanka hingke nengba apigo pura wariri khai mwneye khwasa tonga nang bele aboto bo bini hamjakma borok no mankha kaham kai tongladi kaham kai chaladi du bai Elizabeth Das wak bahan masaya enggai kaglaikha behek bwsai ate kok rok no khnawei ang pura sak no phasi sawi thina musungu bo bwrikhe abo wak bahan masaya ni ba nijini bwsai no kage klang thangka hino wanawu belai khaino wanawu o wak bahan ni power bo onek marblasa o dunia tai tamo nukna tai khnana tongkhangkha asuk kok gobang sana thanglia dolok tini bagai video wasung no norok o video no sajagui tongkhai like share subscribe khaini tapokdi bai Elizabeth Das ni part 2 video phai tongo do naisingui tongbadi thangka bye